Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Ogostor 21 tarík, 2026. ARN News Channelor torfóttu añí onorár bái Solman. Ruáingar babote Bangladecór Army Chief Wakaruzzaman ekkán hotá hoiyé. Íbaye hoódde ki buli hoilé, Ruáinga ól Bangladecót aiyónor zoriya Bangladecór foribec hóraf óiye, Bangladecór mura ókkol hóraf ói zargói, Bangladecór áli zobin ókkol borbad zargói buli hoiyé. Aró hoódde Bangladecór faní furai zargói, madok harbar bari zargói, hár ekkán madokor mamelar mazé tará cámil táke. Ei madok harbarir zoriya ei Bangladecór mazé boro dóronor ekkán daf baiyér. E hotágin híba press conference goijjé dé eçé hoiyé dé. Ruáingar hélaf íbar boro dóronor guccá dahá giyé. Iháñ tókke guccá híba meçittú asmanot baijjé dé héttor. Uggúa Bangladecór Army Chiefór nozoror mazé zodi Ruáingar lai ettór guccá táke dóile, tará cúdu ei Ruáingar uore guccá de noó, Arkanor uore guccá, iháñ tókke fura Bormar uore guccá dahái fán óigiyoi goi. Añára Ruáinga ól Bangladecór zobinor uore tarár rohóm koromor uore zindigi haçaidde. Éçe mazé ei Bangladecór eto boro uggúa zimmadaror dilor mazé zodi Ruáingar lai eto boro guccá ór, en hoilé Ruáingaye eto boro kosúri hontú goijjé, yián ekká nizore nize sinta gorí soó. Sámmottí zaiyóre endilla kosúri noó fán ekká cúndor gorí solo. Ehón dahá zadde ei Ruáingar zoriya Bangladecór mura fera, faní, iháñ tókke áli zobin foijjonto hóti óigiyoi. Yar baade ei madok harbarir zoriya Bangladecór mazé boro dóronor nuksani ór. Eto boro guccá ónor ekmatro zoriya óilde ei madokor ham gorédde unor zoriya. Ei 12-13 lak Ruáingar bútore ei madokor ham gorédde héndilla 100 manúic táibo de. Ei añára 12 lak, 13 lak maincé 100 manúic inore hótom kiyólla gorí nofarir? Añára Ruáinga óle ei 100 manúic unore basaibólla ei 12-13 lak maincór fiçór uore ei foóñsaiba loitam né? Ei 100 madokor ham gorédde ítara ei Bangladecór 18 kuthi manúicor uore ekkán daf banai de híyan zahéri bahéri dahá zar. Kiyólla buli hoilé, ei Bormar saiḍottú zedún madok Bangladecór zobinor mazé aiyér, uún honó Bangali óle sórasóri hotá hoiyé nane de noó. Ei uúnor mazé mazóttu hámaka ei Ruáinga cámil táke. Ei laf háite ei border saiḍor mazé asé dé ei Bangladecór kissú madok harbari óle há, lekin elzam lagite Ruáingar uore lagi zagói. Ze 100 madok harbari asé, uún bekkúne honó madokor loi furussar laf hár bebsá gorédde héen noó. Laf háite Bangladecór elakai maincé hár, Ruáinga zuúne madokor ham gorér úne honó eén laf hái fare dé noó. Tobe cóu elzam lagite kule Ruáingar uore lager. Nam hóraf óite kule Ruáingar hóraf ói zargói. Ei 100 madokor ham gorédde uúnore añára kule Ruáingattú miliyóre domai félannan añárar zimma. Bangladecór Army Chife buzádde, ei Ruáinga Bangladecór zobinor mazé aiyónor zoriya ei madokor ham ín ódde. Ruáinga zodi cé Bangladecót notákito, ei madokor ham ín noóito, yían báfer. Ei Ruáinga cámil notákile ei madok hóde ín Bangladecór mazé totally noóito, yían báfer. Ei yíanor zoriya uggúa Bangladecór Army Chiefór dilor mazé Ruáingar lai eto boro niforot, eto boro guccá, eén hoódde óile yían honó súñço sañço hotá noó, yían ekkán bout dhoóñr hotá. Ei 2017-ot ei Min Aung Hlaing-e Ruáingar uore guccá ónor zoriya 25,000 manúic mair háiye, 17 lak manúicottú dec sára foijjé. Yar baade 40,000 Ruáingar maiyafuain bolotkarir cíkar óiye. Ehón hotá óilde, ótode arekkán decór Army Chiefór dilor mazé Ruáingar lai guccá uçér, eén hoódde óile, ehón ki Ruáinga hóraf de, náki dunó decór Army Chief hóraf de? Yar baade Malaysiat, Malaysiar elakai manúicottú Ruáingar lai guccá, eén hoódde óile, tóile Ruáinga hóraf de, náki Malaysiar elakai manúic hóraf de? Tuáñra ekká sinta gorí soóna. Ahol hoóde híyan toó Allaye insánore diyé. Tuáñra ekká nizor ahol diyóre ekká báfi soóna, sinta gorí soóna. Tuáñra bekkol hoggúa manúicor zoriya ocóhai hodún Ruáinga musibotot foribó de noné? Ruáinga ehón de honó cúkkot de nái, cámne aró dukkót foribár asé. Ehón arekkán hotá óilde, fanír lainottú Naf nodi faraiyóre zedúkkun yaba tablet Bangladecór zobinot aiyér, uún bekkún RSO-r zimmar mazé aiyér de. tará saitó bóli ei madokor ham ínoré ruki faittó. Lékin tará norukér, bólke aró kemor mazé hodún madokor sódoijjo ólor lói miliyóre tará madokor hamoré anjam di za. Eén óiye dé óile ó Ruáingga ól, añára Ruáinggáttu ar usu hoó de íba zorurot né, náki zorurot nái? Tará ki añárar lói dustáli gorér náki duccóni gorér?